Allah paleng galak geuh keu ureueng galak meulakèe, Teungku. Kok galak geuh, "Ud'uni," kheun Allah, "Lakèe bak lôn, lakèe, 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 lakèe bak Allah." Allah kok galak geuh keu ureueng meulakèe. Itanyoe manusia, Teungku, hai taeu ureueng galak meulakèe. Itanyoe agam-agam nyang muda-muda nyoe, meusti na ureueng galak meulakèe, galak. Asai ka duek sampéng ka cukéh tanyoe, toh kok bak. Toh kok bak. Meuthon ka udép ka toh kok, toh kok, rot aku kuseukok keu ma aku. Aduh, toh, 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 sabé-bé toh, sigoe, ha, kan? Ha, di Panté Piyeue lakèe meu'ah nyoe contoh. Di Panté Piyeue nyoe tagunci rumoh mandum. Tagunci pintoe pageue, tapakat ramé-ramé, talét bui saboh. Talét bui, tapulop bui lam meunasah. Ék itamong? Ék itamong? Pakon hai itamong? Karena meunasah kon teumpat bui. Bui nyan cit lauteun teumpat droe. Meunyoe meunan ureueng hana meuiman tapakat jak meuseujid u meunasah, nyang keu saban geutalét bui lam meuseujid. Meunyoe that takarat Teungku tamat baki bak jaroe talét taikat geutatiek lam meuseujid, salah-salah stroke. Pakon kon teumpat geuh nyan, nyan. Nyan, nyang keujeuet dakwah-dakwah tanyoe meunan, Teungku. Teutroe bak dakwah nyang ureueng meuiman, Teungku, tanyoe ureueng nyang galak keu agama hana payah yue tamong dalam, bru tatamong laju bukeue keudeh. Ha, tapi ci neukalon teuh bak teumpat konser, bak teumpat meu'en bola, Teungku, ipageue, igunci, ilakèe péng lom ilakèe tiket, tapi keunan meusak-sak. Malah kadang-kadang ata-ata bak amplam gob taék beuteumeung grup u dalam. Man bak dakwah ka hantom pernah ilakèe tiket, Teungku? Hana, neukalon pintoe bie raya geubuka, ureueng keudeh geujak. Yue duek dan aneuk miet nyoe keu puta keuneuk peugah meuiroe ku. Gunong-gunong keuôt di malam Jumat, laôt keuôt malam Jumat, yoi keu malam Jumat. Pakon yoi keu malam Jumat? Yoi keu uroe Jumat kiamat. Keucuali nyang na meuhi seunang até keu Jumat nyang keu tanyoe. Tanyoe, saya tanyoe bak gob peue malam, malam singoh, malam Jumat. Yes! That raya yeh nyan, nyang awak kheun yeh nyan meunyoe jeuet tabuka ulèe takalon lam ulèe, salah-salah ka utak di dalam, dua kolor hing di dalam. Aneuk miet daerah muphom dah. محمدا عبده ورسوله. اللهم اجعل جمعنا هذا جمعا مرحوما، وتفرقنا من بعده تفرقا معصوما. قال الله تعالى في القرآن الكريم: بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. وقال النبي صلى الله عليه وسلم: إن رجب شهر الله وشعبان شهري ورمضان شهر أمتي. وفي حديث الأخرى: فضل شعبان على سائر الشهور كفضلي على سائر الأنبياء، وفضل رمضان على سائر الشهور كفضل الله تعالى على عباده. صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم. أما بعد. Pujoe beserta syukur sama-sama geutanyoe serahkan ke hadirat Allah. Allah nyang ka neubi nikmat nyang paleng rayeuk keupada geutanyoe. Ubena teungku-teungku, gurée-gurée sering geusampaikan, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Atanyoe hana tadawa, atanyoe hana tapeugah kheun, kareuna ubena ureuëng Islam geuharapkan nikmat nyan, Sabe-sabe tameudoa, "Allahumma ahyina bil iman." Ya Allah, neupeuudeb kamoe ngon iman. "Wa amitna bil iman," neupeumaté kamoe ngon iman. "Wa akhrijna minad dunya ma'al iman," neupeuteubiet kamoe lam donya nyoe ngon iman. "Wahsyurna yaumal qiyamah ma'al iman," neupeusapat kamoe bak uroe akhirat ngon iman. Di peunghujong keuhidupan akhirat, talakée lé geutanyoe, "Wa adkhilnal jannata ma'al iman," neupeutamong kamoe, ya Allah, lam syeuruga Droeneuh ngon iman. Meunyoe meunan, iman nyoe gunci ngon tamong syeuruga. Maka geupeugah lé ureuëng, nikmat nyang paleng rayeuk adalah nikmat iman dan nikmat Islam. Tapi tanpa geutanyoe tasadari, na nikmat nyang leubeh rayeuk di ateueh nikmat iman, leubeh rayeuk di ateueh nikmat Islam. Peue nikmat nyan? Nikmat neupeulahé Nabi Muhammad lé Allah keu geutanyoe. Geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Nyoe keuh nikmat nyang luar biasa. Allah neujanji, "Laulaka, laulaka ya Muhammad, ma khalaqtu asya." Dak meukon kareuna gata Muhammad, sapeue han lôn peugét. Otomatis meunyoe hana Nabi Muhammad, hana donya nyoe. Ban hana donya nyoe, hana asoe donya. Geutanyoe adalah bahagian daripada asoe donya. Meunyoe meunan tanyoe-tanyoe hana, meunyoe hana Nabi Muhammad, ban hana tanyoe han tateumeung rasa nikmat iman, han tateumeung rasa nikmat Islam. Maka nikmat nyang paleng rayeuk, Allah neupeulahé Nabi Muhammad keu geutanyoe, geupeugét geutanyoe jeuet keu umat Nabi Muhammad. Gara-gara geutanyoe jeuet keu umat Muhammad, tapatéh keu Allah, tapatéh keu Nabi, bak patéh nyan keuh geuboh nan iman. Nyan baru tateumeung rasa nikmat iman. Dudoe tameuagama deungon agama nyang geuba lé Nabi Muhammad, agama Islam. Itulah nikmat Islam. Teududoe baru geuboh nikmat nyang laén, teumasok bak malam nyoe nikmat umu, nikmat rezeki, nikmat keuseuhatan dan keuseumpatan, sehingga geutanyoe hadir bak teumpat nyang mulia nyoe. Dilikot nibak nyan, seulaweuet seureuta saleuem saban sabe hana pri-pri geutanyoe lakée, geutanyoe gadée bak Po teu Allah. Mudah-mudahan beuneupeutroh dan beuneulipat gandakan keupada junjungan alam Nabi geutanyoe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, keupada keuluwarga dan para sahabat, juga keupada seuluruh tabi' dan tabi'in, juga keupada seuluruh ulama-ulama, baik nyan ulama mujtahid, ulama tarjih, ulama salaf dan ulama khalaf, ulama mutakaddimin dan ulama mutaakhirin, beserta ulama-ulama nyang muktabar. Kata-kata ikraman wa ta'ziman nyang mulia, mudah-mudahan beumulia keupada seuluruh gurée-gurée banmandum, teungku-teungku, pimpinan-pimpinan dayah, abu, walid, abi, abati, abiya, sebagai pimpinan-pimpinan pesantren atau pimpinan majelis taklim. Juga nyang mulia, mudah-mudahan beumulia, Teungku Imum gampông geutanyoe, baik imum meunasah atau imam dusunnya beserta imam rawatibnya. Juga nyang mulia dan nyang terhormat Bapak Geuchik geutanyoe beserta seluruh perangkat desa, ketua pemuda dan seluruh para pemuda dan pemudi nyang na lam gampông Panti Piyeue nyoe. Juga nyang mulia dan nyang terhormat panitia dakwah beserta seluruh jajarannya, unsur muspika meunyoe na hadir, tuha peuet, tuha lapan, tuha pakat, juga kepada seluruh hadirin wal hadirat yang ka berhadir, dan yang terakhir kepada Teungku protokol yang ka geuhôi nan lôn tuan. Hadirin yang dimuliakan Allah, yoh galom panyang tapeugah haba, droeneuh mi nan deungoe. Droeneuh nyang na neuba aneuk miet, ci neupeuseungab aneuk miet siat, aneuk droe maséng-maséng. Nyang seungab ngon dot, neubi dot. Nyang seungab ngon di, neubi di. Watèe neubi dot ngon neubi di, hai tem seungab, neucok neugiduek. Ha, meuhana jeuet tapeugah haba nyoe, meunyoe dubnoe karu tapeugah haba, nyoe meunyoe dibnoe karu jeuet tadakwah, berarti jeuet tadakwah di Rusia deungon ilmu perang. Hadirin yang dimuliakan Allah, malam nyoe geutanyoe taperingati datangnya bulan suci Ramadan nyang hana treb lé. Padum-padum malam teuk geutanyoe akan tahadapi buleuen Ramadan. Geutanyoe di Aceh na uroe-uroe nyang tapeurayeuk. Nyang peurtama tapeurayeuk, tapeumulia lé geutanyoe, nyang peurtama lahé Nabi. Lahé Nabi, Maulud. Maulid Nabi. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Nyoe taulang lé bacut, tu baru tapeuék watèe. Pakon tapeurayeuk Maulud Nabi? Karena geutanyoe yakin bahwa Nabi ka lahé. Nabi Muhammad ka lahé. Meunyoe meunan Maulud Nabi nyan Teungku, tapatéh lé geutanyoe, tayakin Nabi Muhammad ka na. Ureueng nyang beungèh keu Maulud, beungèh keu lahé Nabi. Beungèh keu lahé Nabi Teungku, beungèh keu Nabi. Beungèh keu Nabi, beungèh keu Allah. Kafé Teungku, kafé Teungku. Beungèh keu Nabi, kafé Teungku. Maka geutanyoe Maulud tapeurayeuk Maulud. Artinya taék bacut teuk barosa jih tanyoe nyang ka u likot taperingati Isra dan Mi'raj. Pakon taperingati Isra dan Mi'raj? Na lam Quran. Subhanalladzi asra bi 'abdihi lailam minal masjidil haram ilal masjidil aqsa. Meunyoe meunan ureueng han geupatéh Isra Mi'raj, han patéh Quran. Han patéh Quran, kafé cit. Kafé. Jadi, momen-momen nyang lagèe nyoe nyang tapeurayeuk lé geutanyoe nyoe mandum na dalam kitab, na dalam Quran. Maka hati-hati. Hati-hati. Meunyoe meunan pakon taperingati uroe-uroe lagèe nyoe, teumasok nisfu Sya'ban nyang ka dua malam nyang ka u likot, malam Jumat barosa. Nyoe menyangkut dengan keimanan tanyoe. Menyangkut dengan keimanan. Tanda-tanda ureueng meuiman, aci neueu tanda ureueng meuiman ngat tatu'oh. Sebenarnya tanda ureueng meuiman nyan le lam Quran. Termasuk di antaranya, "Alladzina yu'minuna bil ghaibi wa yuqimunas shalah. Wa mimma razaqnahum yunfiqun." Bak phon Quran ka meureumpok. Tanda-tanda ureueng meuiman, "Alladzina yu'minuna bil ghaib." Ureueng meuiman percaya kepada barang nyang ghaib. Teuh barang nyang ghaib, Allah ghaib. Malaikat ghaib. Alheuh nyan azeub kubu ghaib. Syurga ghaib. Nuraka ghaib. Makna ghaib nyan han deuh takalon. Tapi walau han deuh takalon, tayakin lé geutanyoe, itu tanda orang yang beriman. Wa yuqimunas shalah, peudong seumayang, tanda ureueng meuiman nyang na seumayang. Mimma razaqnahum yunfiqun, apa yang telah Kami berikan, kata Allah. Sebahagian daripada peue nyang ka lheueh kamoe bi, razaqna, kheun Tuhan, yunfiqun, mereka menafkahkan. Jadi, ureueng meuiman nyan ureueng nyang jok seudeukah, nyang bantu teumpat-teumpat agama, itu orang beriman. Tanda nyang paleng toe geupeugah lé Nabi, ureueng meuiman saban lagèe eungkot lam ie. Eungkot lam ie. Tacok eungkot saboh lam ie tapeuteungoh u darat. Watèe trok u darat, imeulawan-lawan eungkot nyan. Watèe ka hék imeulawan-lawan eungkot nyan, tacok eungkot nyan tatiek lom lam ie. Eungkot teutrok lam ie susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Hai mi, eungkot teutrok tatiek lam ie susah peue seunang? Seunang. Pakon seunang? Karena ie nyan teumpat Eungkôt, meunyoe meunan makhluk Tuhan lam donya nyoe na teumpat droe maséng-maséng. Eungkôt teumpat droe lam ie. Tacok keubeue saboh di Panté Piyeue taba bak binéh kubang. Watée trok bak binéh kubang, na payah kheun bak keubeue dipersilakan pak keubeue lôb lam kubang? Hana, pakon? Karena keubeue nyan teumpat jih kubang. Nyang payah tacok leumo tahu lam kubang, hai tem, karena kon teumpat. Meunyoe meunan ureuëng munafék, ureuëng mukmin na teumpat droe maséng-maséng. Ureuëng kafé na teumpat droe maséng-maséng. Lôn tanyong bak droeneuh, bui pat teumpat? Lam uteuen. Meunyoe meunan bui lam uteuen teumpat. Ureuëng meuiman teungku beda ngon ureuëng kafé. Beda ngon ureuëng munafék. Ureuëng meuiman tacok ureuëng meuiman taba bak pesantren, hana susah. Pakon? Karena cit teumpat ureuëng meuiman. Tacok ureuëng meuiman tapakat jak u meulasah, hana susah teungku, teumpat droe. Ureuëng meuiman tapakat jak u meuseujid, teumpat droe. Ureuëng meuiman taba bak teumpat ibadat, teumpat droe. Ureuëng meuiman tapakat jak bak zikir, teumpat droe. Ureuëng meuiman tapakat jak bak dakwah lagée nyoe, teumpat droe. Nyang susah dan debu. Nyang susah. Di Panté Piyeue lakée meuah nyoe contoh. Di Panté Piyeue nyoe tagunci rumoh mandum. Tagunci pintoe pageue, tapakat ramé-ramé, talét bui saboh. Talét bui, tapeulôb bui lam meulasah. Ék itamong? Ék itamong? Pakon hai itamong? Karena meulasah kon teumpat bui. Bui nyan cit lam uteuen teumpat droe. Meunyoe meunan ureuëng hana meuiman tapakat jak meuseujid u meulasah, nyang keu saban geutalét bui lam meuseujid. Meunyoe that takarat teungku tamat baki bak jaroe talét taikat geutatiek lam meuseujid, salah-salah stroke. Pakon kon teumpat geuh nyan. Ya, deungon nyang keujeuet dakwah-dakwah tanyoe meunan ku. Teutroe bak dakwah nyang ureuëng meuiman ku, tanyoe ureuëng nyang galak keu agama hana payah yue tamong dalam, bru tatamong laju bukeue keudeh. Tapi ci neukalon teuh bak teumpat konser, bak teumpat meu'en bola, teungku ipageue, igunci, ilakée péng lom ilakée tiket, tapi keunan meusak-sak. Malah kadang-kadang ata-ata bak amplam gob taék beuteumeung grup u dalam. Man bak dakwah ka hantom pernah ilakée tiket ku. Hana, kalon pintoe bie raya geubuka ureuëng keudeh geujak. Yue duek dan miet nyoe keu puta keuneuk peugah mai rokok. Ha. Meunyoe meunan hadirin yang berbahagia, tapuwoe bak sot keu ceurita bunoe. Na uroe-uroe nyang paleng mulia dalam donya nyoe. Aci deungoe lôn peugah uroe nyang paleng mulia ilée, cit ngat tateupeue pakon taperingati nyoe. Uroe nyang paleng mulia lam donya nyoe nyang peurtama, yaitu nyang paleng mulia lam donya nyoe uroe lahé Nabi nyoe. Uroe lahé Nabi. Nyan keu soe mulia uroe lahé Nabi? Khusus keu geutanyoe umat Nabi. Keu geutanyoe umat Nabi uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Pakon? Meunyoe hana lahé Nabi cit ka hana laén. Hana Lailatul Qadar, hana Nisfu Sya'ban, sapeue tan. Meunyoe hana lahé Nabi, maka keu geutanyoe uroe nyang paleng gét uroe lahé Nabi. Tapi untuk Nabi geutanyoe pribadi, uroe nyang paleng gét kon uroe lahé. Nyan nyang aneh lom. Keu Nabi geutanyoe uroe nyang paleng gét adalah Isra dan Mi'raj. Pakon gét Isra Mi'raj keu Nabi? Karena Nabi neukalon Allah deungon mata ulée yoh watée udeb. Kalon Allah ngon mata ulée yoh mantong udeb, nyan keuh nikmat nyang paleng rayeuk dalam udeb Nabi. Nyan khusus keu Nabi geupeugah lé Allah. Keu geutanyoe umat Nabi pajan geupeugah istimewa nyan, na neutujan? Di akhirat singoh meunyoe tamong syeuruga. Ureuëng nyang tamong dalam syeuruga, watée geutamong lam syeuruga, singoh teungku lheueh geubri nikmat Allah macam-macam lam syeuruga. Geutanyong lé malaikat bak ureuëng lam syeuruga, "Wahai penduduk syeuruga, na puas deungon pemberian Allah nyoe?" Geujaweueb lé ureuëng lam syeuruga, "Kamoe ka puas." Nikmat Allah nyang ka geubri nyoe ka puas, tapi, na bak na tapi. Tapi na nyang kureueng puas. Dalam syeuruga Teungku hanjeuet na bahasa kureueng, hanjeuet. Sebab ideh full mandum. Nikmat nyang geubri Tuhan beufull. Maka lam donya nyoe anzala fis sama juz'an wahidan. Nyang geupeutreun lam donya saboh juzuk sagai Teungku. Tis'un wa tis'ina min indillah. 99 teuk mandum bak Allah. Sakét nyang geupeutreun lam donya nyoe 1%. 99% teuk sakét na bak Allah. Apui nyang geupeutreun lam donya nyoe 1%. Apui nyang tinggai bak Allah 99%. Maka apui nyang na i donya han mandum tutong geuh. Neucok apui neutot tembok nyan hai pajoh. Tacok apui tatot ie hai pajoh. Maka terbatas apui di dunia. Tapi apui akhirat tu, andai kata geubuka pintoe langét lé Allah, itreun asab nuraka keunoe donya, gét kon apui, asab. Angoh peue nyang na Teungku, laôt-laôt angoh. Gunong-gunong angoh meusapeue tan tinggai, nyan asab Teungku, kon apui. Maka 99 macam teuk na bak Allah. Mangat nyang na lam donya Teungku 1%. Mangat nyang geubagi-bagi Tuhan. Pat mangat bak tanyoe, abéh mangat makanan nyang tapajoh bak tanyoe terbatas mangat. Éh na mangat, éh reukueng. Maka peue nyang tapajoh nyoe éh reukueng sagai Teungku. Asai lewat reukueng hana beda. Hana beda boh drien teulewat keunoe ngon boh ubi. Hana beda. Hana beda ruti bakar teulewat lam reukueng ngon beuruti Teungku. Meusti jeuet tapajoh beuruti biasa, taôt laju, ngon tapajoh ruti sai ka lewat reukueng, hana beda. Makanan donya éh reukueng sagai Teungku. Abéh reukueng ka abéh. Keucuali nyang na meunyum sampai lam pruet makanan donya Teungku minyeuk angén dah jih. Minyeuk angén meunyoe tajeuet nyan trok lam pruet meuteuseuuem teuh. Ya kan? Maka nikmat nyang na bak Tuhan 99%, 1% geujok lam donya. Tari nyang geuboh bak geutanyoe Teungku 1%, dan bagi-bagi ngon 1% nyan. Tapi tari nyang na bak Tuhan jih 100% akan geujok keu geutanyoe. Maka ureuëng dalam syeuruga, ureuëng dalam syeuruga watée geutanyong lé malaikat, "Na puas ngon nikmat syeuruga?" "Puas." "Tapi na kureueng." Geutanyong lé malaikat, "Nyang kureueng peue ta?" Geujaweueb lé ureuëng lam syeuruga, "Nyang kureueng kamoe ka lheueh meunikmati peue nyang geubri lé Allah, kamoe galom meukalon Allah." Nyan kheueh Allah nyan nyang hawa meukalon. Di donya kamoe meurunoe sifeuet nyang wajéb bak Tuhan. Di donya kamoe meurunoe sifeuet nyang mustahé bak Tuhan. Di donya kamoe meurunoe sifeuet nyang harôh bak Tuhan. Di donya ka lheueh kamoe seumah Tuhan, tapi Tuhan nyan hantom peureunah kamoe kalon di donya. Kamoe hai malaikat, hawa keumeuk kalon Tuhan nyan. Maka malaikat geulapor bak Allah, "Ya Allah." "Ada apa, malaikat?" "Ureuëng panté piyeue, ya Allah, nyang na lam syeuruga keuneuk kalon droeneuh." Meunyoe meunan kheun Allah Taala, siap-siap, maka kalonlah Allah. Tameureumpok ngon Allah. Watée takalon Allah Teungku, tuwoe ubena nikmat mandum. Syeuruga-syeuruga tuwoe, makanan-makanan syeuruga tuwoe mandum Teungku. Nyan ngon kalon Allah nyan nikmat nyang hana habéh-habéh. Nyan nikmat. Saboh cuntoh lôn peugah. Saboh cuntoh lôn. Hai. Nan deungoe mi. Teumpat rumoh nyan ubé raya ikeue kan. Meusti tajak bak rumoh nyan. Geuundang tanyoe bak rumoh nyan. Geubeuet boh anggor lam rumoh. Boh apel geubeuet. Geubeuet si kaméng di dalam, si rusa di dalam. Kôb mangat makanan. Enteuk ka lheueh tapajoh boh anggor ngon si kaméng mandum Teungku, pasti roh tacukéh ngon di sampéng kan, sab tacukéh. Nyang po rumoh doh. Ya kan? Pasti tatanyong nyang po, han puas tapajoh makanan lam rumoh, hana taturi po rumoh. Ban ta-eu rumoh kôb lagak, ku pasti tatanyong toh po rumoh, keucuali rumoh jambo khom. Ya kan? Tatanyong nyang po rumoh teuh. Keubeutulan po rumoh cukôp lagak. Po rumoh lagèe artis Amerika keudéh, ureueng pu idong mancong kôb lagak raya panyang kulét putéh, geucukéh lé ureueng sampéng, ipat po rumoh nyang teungoh treun bak nyan. Ban taeu po rumoh cukôp lagak Teungku, nyan babah pasti meunoe mandum. Umang. Nyan watèe kalon ateueh po rumoh, na tinggai keu rumoh lom. Na tinggai keu boh anggô dikeue, na tinggai keu boh apel, hana, mandum mata ateueh po rumoh, siap ganteng that po rumoh, tari that po rumoh, uma. Nyang takue-takue paleng tu. Nyan ka meunan keuh watèe meuteumeung kalon Allah, tuwoe keu nikmat-nikmat Allah nyang laén. Jadi untuk Nabi geutanyoe, khusus pribadi, nikmat nyang paleng rayeuk adalah Isra dan Mi'raj meuteumeung kalon Allah. Maka keu Nabi uroe nyang paleng gèt Isra dan Mi'raj. Keu geutanyoe umat Nabi nyang paleng gèt lahé Nabi. Nyang keudua Isra Mi'raj nyang paleng gèt. Ci neukalon uroe-uroe nyang paleng gèt lam donya. Nyang keulhèe puta nyang paleng gèt? Lailatul Qadar. Nyan nyang na lam Ramadan. Lailatul Qadri khairum min alfi syahr. Lailatul Qadar itu lebih baik daripada 1000 buleuen. Simalam-malam nyan leubeh gèt daripada 1000 buleuen. Kon 1000 Teungku, leubeh gèt daripada 1000 nyan lom. Nyan ban hayeue keuleubehan Lailatul Qadar. Toh lom malam nyang paleng gèt lam donya nyoe? Óh lheueh Lailatul Qadar barô nisfu, ya, ka nyang ka dua malam meulikot, nyan teuk tapeugah nyoe, sabab ban mantong. Ha, malam nisfu Sya'ban geubuka ban tujoh lapéh pintoe langèt. Óh lheueh nyan toh lom malam nyang paleng gèt? Asyura, 10 Muharram. Asyura, asyaratun, 10 bahasa Arab. Nyang keujeuet tanyoe bahasa Arab paleng ubit, nan beujeuet tanyoe wahidun. Wahidun. Keunoe, keunoe, wahid sa. Wahidun satu, isnani dua, salasatun, paleng ubit i tanyoe kan. Teuh taseumayang nyan makna Fatihah beujeuet. Fatihah beujeuet, teuh tabaca Rabbighfirli, Attahiyatul, nyan beujeuet, nyan ka beureh nyoe. Nyan mantong beujeuet ka beureh. I tanyoe nyang abéh gura Teungku na umu 70 ka. Neuseumayang berarti meunyoe 70 Teungku. Meusti 70 takoh 15 kamoe agam, sabab umu balek. Ya kan? Ah, takoh 15. Man 70 takoh 15 kon 55 thon. Ya. 55 thon ka neuseumayang, hana neuteupeue nyang neubaca, kan aneh. Na ureueng 40 thon ka geuseumayang, hana geuteupeue peue nyang geubaca nyan. Kiban cara udeb, ci neuseumiké siat. Ka leubeh carông aneuk miet nyang ba balon nyan. Aneuk miet nyang mé balon nyan tacok tajok bak TK. Teuh tajok bak TK lhèe uroe, bak TK Teungku ban iwoe rumoh ka jeuet lagu jih, "Balonku ada lima." Ya kan? Rupa-rupa warnanya, merah, hijau, kelabu, kuning, peue lom? Ujong dan biru. Kan, limong boh balon. Nyang aneh, teugura dudoe kan meletus balon hijau, nyang beureutoh balon nyang hana lam kawan. Watèe ya phai bunoe balonku ada lima, watèe beureutoh balon hijau. Balon hijau hana watèe ya phai. Meletus balon hijau, ha, kan? Dor, hatiku sangat kacau. Balonku tinggal empat. Eh, ka peuet boh tinggai balon. Kupegang erat-erat, nyang beureutoh hana lam kawan, kupasai peuet boh tinggai balon. Nyan lagu peungeut aneuk miet, mulai manyak ka nyang keu nyan. Ka teuboh. Aneuk mulai manyak ka ipeungeut lé guru. Ka. Aneuk miet lhèe uroe ka jeuet lagu balonku ada lima. Sigoe minggu Teungku ka jeuet lagu laén aneuk miet. Potong bebek angsa, masak di kuali. Watèe tajok aneuk miet bak TK sibuleuen, trok lapan boh lagu, 10 boh lagu jeuet ya phai. Aneuk miet sibuleuen lapan, 10 boh lagu jeuet ya phai. I tanyoe 40 thon ka taseumayang, mana Fatihah han jeuet teuh. Soe carông nyoe ngon aneuk miet? Ya, ini diputus oleh ini. Ha, kaji awak ka, carông kah ka. Beujeuet jih. Ha. Paleng kureueng basa Aceh ju, alhamdulillahirabbil alamin, segala puja keu Droeneuh ya Allah. Ar-Rahmanir-Rahim, nyang Maha Pengasih lagi Maha Penyayang. Maliki yaumiddin, Droeneuh ya Allah raja di uroe pembalasan. Iyyaka na'budu, ya Allah, Droeneuh lôn seumbah. Bèk neutakheun iyyaka na'budu, usah hana meutateusoe-soe taseumbah. Wa iyyaka nasta'in, bak Droeneuh ya Allah lôn lakèe tulông. Ihdinas siratal mustaqim, neutunyok keu lôn ya Allah jalan nyang lurus. Siratal ladzina an'amta 'alaihim, jalan ureueng nyang ka lheueh neubri nikmat lagèe ureueng awai. Ghairil maghdubi 'alaihim, kon jalan ureueng nyang neubeungèh lé Droeneuh ya Allah. Waladdallin, dan kon jalan ureueng nyang sesat. Amin. Neutueng ya Allah. Kan cukup mangat basa Aceh. Mah na soe peurunoe teungku, neujak bak teungku neujak meurunoe, peue hana soe peurunoe. Ya. Teuh taduek antara dua sujud tabaca, "Rabbighfirli warhamni wajburni warfa'ni warzuqni wahdini wa'afini wa'fu anni." Teuh taboh makna kub lagak. "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah. "Warhamni," neusayang keu lôn. "Wajburni," neutôb keusalahan lôn. "Warfa'ni," neuangkat deurajat lôn. "Warzuqni," neubi reuzeuki keu lôn. "Wahdini," neupeutunyok lôn. Beujeuet nyan. Mah hana ban salah tabaca ka meuramah lé. Na ureueng watèe geuduek, ya, "Rabbighfirli warhamni wajburni," meutuléh "wajburni," teuh geubaca ka nyan. Bak tajam bacut, "Rabbighfirli warhamni waduburni." Meutuléh "wajbur" geubaca "wadubur." Teuh taeu makna lam kitab, peue makna dubur nyan. Kubul dan dubur. Kubul rak keu, dubur rak likot. Dubur nyan basa Aceh leubong. Teuh taboh makna, "Rabbighfirli," neupeuamphon lôn ya Allah, "warhamni," neusayang keu lôn, "waduburni," neubi leubô keu lôn saboh teuk. Jadi buet lam seumayang lakèe-lakèe leubô bak Tuhan. Nyan, maka peunteng beujeuet. Na teupeue lé karu that, la ilaha illallah. Ya Allah, ya Rabbi, ya Sayyidi, ya Maulana, oh Tuhan, ngon beureukat Ka'bah Baitullah, ngon beureukat Meukah, ya Allah, ngon beureukat Nabi Muhammad, ya Allah, neubi aneuk miet nyoe mandum, ya Allah, beuteungeut, ya Allah. Ka, tapuwoe bak thot. Meunyoe meunan uroe nyang paleng gèt, lheueh Muharram, lheueh Asyura bunoe. Asyura teumasok 10 Muharram. Teuh lom malam nyang paleng gèt lam donya nyoe. Nyan. Lheueh Asyura, malam nyang paleng gèt dalam donya nyoe adalah malam nyang terakhir, malam Jumat. Pakon gèt malam Jumat? Teunyata geupeugah lam kitab tasawuf, kiamat donya uroe Jumat. Kiamat donya uroe Jumat. Ya, teungoh peue uroe? Minggu, berarti trép mantong Minggu, Senin, Selasa, Rabu, Hameh, na peuet uroe teuk. Man pasti kiamat Jumat nyoe? Pasti. Ma ék pasti Jumat nyoe? Nyan nyang hana pasti. Kiamat uroe Jumat, teuma hana geupeugah pajan kiamat. Peue 2022, peue 2023, 2024, 25, nyan hana peugah. Pakon hana geupeugah meunan? Supaya meunyoe hana geupeupasti tanggai, tanyoe leubeh hati-hati. Udeb geutanyoe meunyoe hana pasti teungku, hati-hati udeb. Meunyoe hana pasti. Contoh, hai. Watèe neujak bak rumoh sidroe ureueng neukalon tanggai ituléh bak na bak lukisan ituléh tanggai. Tanggal lahir tanggai 20 meusti, buleuen 8, 2000. Imiyup nyan na ituléh tanggal mati. Hana. Na tateupeue tanyoe tanggai maté? Pajan tateupeue tanggai maté, bak jrat taeu bak batèe ka meutuléh, seubab ka maté. Pakon hana tatujan maté, supaya maté nyoe hati-hati. Kadang nyoe bak neuduek nyoe, inoe siat teuk teurok ngon kacang, maté. Hana maté malam nyoe singoh beungoh, maté. Hana maté singoh beungoh, kadang malam singoh, maté. Jadi bak teuingat keu maté sabe-sabe, hati-hati. Hai mi. Neupeugöt rumoh droeneuh, watèe neupeugöt rumoh na neupeugöt pintoe ngon jeundela? Na. Watée neuéh malam na neugunci pintoe ngon jeunela? Na tiep-tiep malam neugunci pintoe ngon jeunela? Keupeue? Keupeue tagunci pintoe ngon jeunela? Bék itamong pancuri. Pancuri na ipeugah tanggai itamong? Hana. Karena hana ipeugah tanggai itamong, maka tiep malam tagunci pintoe. Hati-hati, tiep malam tagunci jeunela. Ci pancuri ipeugah tanggai itamong. Meusti kheun pancuri, insya Allah, meunyoe na mupanyang tanggai 15 utamong rumoh droen. Nyan tanggai 14 mantong tabuka pintoe. Paih malam tanggai 15 mantong tagunci. Ya, rupanya tiep malam tagunci pintoe ngon jeunela untuk hati-hati. Nyang abéh gura paih malam tuwoe teuh, paih malam nyang itamong pancuri. Nyan kan? Maka kiamat donya hana geupeugét peue tanggai, tapi geupeugét uroe kiamat adalah Jumat. Maka geupeugét lam kitab tasawuf, setiap malam Jumat, asoe donya nyoe keuôt. Gunong-gunong keuôt di malam Jumat, laôt keuôt malam Jumat, yoi keu malam Jumat. Pakon yoi keu malam Jumat? Yoi keu uroe Jumat kiamat. Keucuali nyang na meuhi seunang até keu Jumat nyang keu tanyoe. Tanyoe saya tanyong bak gob peue malam, malam singoh, malam Jumat. Yes! That raya yeh, nyan awak kheun yeh, nyan meunyoe jeuet tabuka ulée takalon lam ulée, salah-salah ka utak di dalam, dua kolor hing di dalam. Aneuk miet daerah muphom dah. Ka? Meunyoe meunan tapuwoe bak thot, apa keistimewaan malam nisfu Sya'ban? Ya, neukalon, sebab nyoe tadoa ka malam meulikot. Keulebihan malam nisfu Sya'ban, ya, nyoe lhée boh buleuen meugandeng geupeugah lé Allah. Rajab, Sya'ban, Ramadan. Iteubiet hadis Nabi, "Inna Rajaba syahrullah, wa Sya'bana syahri, wa Ramadana syahru ummati." Rajab nyang ka u likot buleuen Allah, Sya'ban buleuen lôn kheun Nabi, Ramadan adalah buleuen umat. Lhée boh buleuen meugandeng. Ulama-ulama sufi geutamsilkan lhée boh buleuen nyoe sampoe geukheun meunoe, buleuen Rajab peugleh tuboh, Sya'ban troh peugleh até, Ramadan peugleh nyawöng beukeunong-keunong syedara boh até. Meunyoe meunan Ramadan beugleh nyawöng, rupanya tapeugleh tuboh, tapeugleh até, ngak gleh nyawöng. Seubab Allah Taala nyang peureulée bak manusia nyang keu nyawöng. Nyawöng nyang peureulée bak Allah. Tuboh tanyoe lagak that teungku, tujoh malam lam tanoh beureutoh. Malam keutujoh dum beureutoh, beureutoh, ipajoh lé ulat, ipajoh lé cicak, ipajoh lé glang, ipajoh lé limpeuen di dalam tanoh. Allah hana peureulée keu tuboh tanyoe, beulagak that hana peureulée, tapi Allah Taala peureulée keu nyawöng geutanyoe teungku. Até tanyoe nyang peureulée lé Allah. Allah geukalon bak até tanyoe, tapi nyang peureulée nyawöng nyoe beugleh, kareuna nyawöng nyoe nyang woe bak Allah. Meunyoe meunan até beugleh teungku, tuboh beugleh. Ahli nyan keupeue tapeugleh lom? Keupeue peugleh tuboh, peugleh até nyoe? Supaya geutueng doa dalam Ramadan. Jadi keistimewaan buleuen Ramadan, fa inna da'awata fihi mustajabah. Doa geutueng lam Ramadan. Tapi ubena doa mandum geutueng teungku asai seb syarat. Allah Taala na sifeuet saboh aneh. Bak Allah Taala na sifeuet-sifeuet malée bak Tuhan. Allah na sifeuet, na tom deungoe Allah na sifeuet malée? Hana. Aci neukalon beuh malée. Watée neupeugét Nur Muhammad lé Allah, óh lheueh neuciptakan Nur Muhammad, neupeugét ceureumen saboh, ceureumen raya. Geucok Nur Muhammad geupeuduek ikeue ceureumen. Bak watée Nur Muhammad ikalon lam ceureumen nyan droe lagak that-that, tari that-that. Reubah Nur Muhammad, geupuam reubah. Meuploh ribée thon reubah. Pakon reubah? Malée Nur Muhammad ikalon droe lam ceureumen lagak that. Kareuna lagak that malée Nur Muhammad. Maka ceureumen nyan geuboh nan ceureumen haya, ceureumen malée. Nyang keujeuet al-haya'u minal iman. Malu seubahagian daripada iman. Ureuëng teukeuneuek cabot iman lé Allah teungku, geupinah malée. Geupinah malée. Maka ci neukalon, kafé na malée kafé? Hana, pakon hana iman bak jih. Binatang na malée? Hana, tacok kaméng saboh di Panté Piyeue, taba u Bireuen, tapeuék lam moto. Na tom seumiké lé kaméng nyoe u Bireuen keuneuk ba, milua kolor teutab. Na, hana. Tacok leumo taba u Bireuen, na tom seumiké leumo nyoe rok pitan geupusok, ho u Bireuen geuba lam moto. Hana meupikeran meubacut lé binatang keu malée nyan. Pakon? Karena bak jih hana iman. Maka ureuëng nyang geuneuk cabot iman lé Allah geupinah malée. Ci neukalon uroe nyoe Teungku bak TikTok, neukalon uroe nyoe bak Facebook, neukalon uroe nyoe bak media Teungku. Ureuëng inong Aceh leubeh beuhe takalon ureuëng inong luwa ngon ureuëng inong Aceh. Haba ureuëng inong Aceh han tajeuet deungoe lé Teungku. Keutat jai ka. Hukôm na dajieue-dajieue ka ureuëng inong Aceh. Nyan ureuëng inong nyang ka dajieue-dajieue tan malée lé nyan ka geupinah malée Tuhan. Watée geupinah malée, óh ujong geucabot iman teuh maté. Nauzubillah, yeh ho beureumasalah. Iman geuneuk cabot di Tuhan. Nyan. Maka bak Allah sendiri punya sifat malu. Nan teupat malée Tuhan. Ya, nyang khusus malée Tuhan nan teupat di saat hamba-hambanya. Peue that ipot bunoe that bakso. Tak tahu apa dia. Ha? Neupot keudeh that BO ka. Nan teupat malée Tuhan, Allah neukheun, "Ud'uni astajib lakum." Ka lakée bak lôn keu Tuhan lôn tueng. Rupanya Allah Taala watée geumeulakée hamba geuh, watée di saat geutanyoe tabeuet jaroe ban takheun meunoe geuh, "Ya Rabb, ya Allah." Nyan watée takheun, "Ya Allah," meunyoe bahasa geutanyoe manusia geuh, Allah teugleng nafah. Meunyoe bahasa manusia, kon Allah. Tapi meunyoe taumpamakan keu manusia, watée tahôi meunan teugleng nafah Allah, nyang meunan tabahasakan. Teugleng nafah geuneuk deungoe peue ilakée lé hamba lôn. Peue ilakée. Seubab Allah Taala meunyoe han geutueng lé Allah watée seb syarat malée geuh Allah. Allah paleng galak geuh keu ureuëng galak meulakée. Kok galak geuh, "Ud'uni," kheun Allah, "Ka lakée bak lôn, lakée, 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 lakée bak Allah." Allah kok galak geuh keu ureuëng meulakée. Itanyoe manusia teungku hai taeu ureuëng galak meulakée. Itanyoe agam-agam nyang muda-muda nyoe meusti na ureuëng galak meulakée, galak. Asai ka duek sampéng ka cukéh tanyoe, "Toh kok bak. Toh kok bak." Meuthon ka udeb ka toh kok, toh kok, rot aku kuteukok kayak leumah aku. Aduh, toh, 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 sabé bèk toh, sigoe, ha, kan? Ha, meunyoe toh jaroe di miyueb, meunyoe jaroe di ateueh. Allah hana galak keu geutanyoe. Sebab Allah hana geulakée bak tanyoe. Peue cit beutôi. Nyan meunan. Maka lakée bak Allah. Walau secara logika hana cocok talakée bak Tuhan, tapi lakée. Nan toh secara logika hana cocok. Ngon akai hana cocok nyang talakée bak Tuhan. Sidroe ureuëng inong geumagun teungku. Teungoh geumagun geulakée bak Tuhan, "Oh Tuhan, ya Allah, hana bawang putéh." Bawang putéh hana, bak Allah lakée. Ngon akai cocok talakée bawang putéh. Tapi bak Allah galak geuh. "Ya Allah, jara manéh han sép. Oh Tuhan, asam sunti hana." Lakée bak Tuhan. Bak Tuhan lakée. Man na lakoe sampéng teungku, oh mantap lom, beuraya teumeusu, "Ya Allah." Mata teuh lakoe, "Ya Allah, sira, sira, ya Allah." Lakée bak Tuhan. Ureuëng peugah tangen, hana baot, baot bak Tuhan lakée. "Ya Allah, han sép baot sineuk teuk." Walaupun dia bloe keudeh. Tapi bak Allah peugah, Allah galak geuh meunan. Nyang meunan, bacut-bacut laju, "Ya Allah, ya Allah, ya Allah." Lumpu, "Ya Allah, ya Allah." Ih, silap ka balek. Peugah bak Tuhan, Allah galak geuh meunan. Maka ubena doa geutueng lé Allah. Nyan, asai sép syarat. Nan doa syarat. Syarat meudoa nan doa. Aci deungoe. Allah geukheun bak Nabi Musa, "Ya Musa, an aradta ayyustajaba laka du'aaka?" Musa, na peureulée doa gata lôn tueng? Peureulée, ya Allah. Disambong lé Allah Taala, "Fassin batnika minal haram wa jawarihika anil asam." Kosongkan perutmu daripada benda yang haram, bersihkan tubuhmu daripada Ya, ini syarat meudoa. Rupanya pruet beusoh daripada benda hareuem dan tuboh bék meulabô ngon dau. Nyan syarat meudoa. Bék sampai pruet peunoh ata hareuem di dalam. Meudoa bak Tuhan, han geutông doa Tuhan. Nyang gura pruet beurayang meudoa bak Tuhan, "Ya Allah, Nabi Allah, beuseulamat iman. Aneuk lôn beusaleh, ya Allah. Ya Allah, kamoe tamong syeuruga mandum, ya Allah. Nyoe keuneuk jak haji mandum, ya Allah, bantu rumoh." Al-Fatihah. Geutanyong malaikat, "Di dalam pruet peue, Bang?" Geujaweueb, "Nyoe ata korupsi péng masyarakat." Geutanyong malaikat, "Kutrom mujungkat aki ku langét."